Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Выльӑх-чӗрлӗх урнӑ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Ҫӗпӗр шыҫҫи, сыснан мурӗ туберкулез чирӗсене тупса палӑртман. Ҫапах та ветеринари тытӑмӗнче ҫивӗч ыйту сахал мар. Пилӗк ҫулти Юлия Андреева юлташӗсене ҫӑлма пулӑшнӑ. Ачасем путнине курсан ҫухалса кайман вӑл. Пӗрремӗш Украина фрончӗ йышӗнче унӑн артиллерист та, зенитчик та, минометчик та, связист та пулма тӳр килет. Аслӑ Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсем ярӑма малалла тӑсатпӑр. Мускавра Япони тата Раҫҫей форумӗ иртет. Паян унта Япони премьер-министрӗ Синдзо Абэ килсе ҫитнӗ. Экономика форумне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Раҫҫей пуянлӑхӗпе лаптӑкӗсене Японин технологийӗсемпе идейисене пӗрлештерсен тата та тачӑрах килӗштерсе ӗҫлеме пулать, тет Синдзо Абэ премьер-министр. Унпа пӗрле Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗн бизнес-делегацийӗ те килсе ҫитнӗ. Кун пек йышлӑ ушкӑн Мускавра халиччен пулман. Синдзо Абэ господин шучӗпе Япони тӗслӗхӗпе усӑ курса Раҫҫейри пурнӑҫ шайне ӳстерме май пур. Вӗсем регионсемпе те ӗҫлес кӑмӑллӑ. Чӑваш Республики те ҫыхӑнусем йӗркелеме хатӗр. Республикӑра ҫулленех 40 миллион ытла выльӑх-чӗрлӗхпе кайӑк-кӗшӗке прививка тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ чылай чир-чӗр аталанӑвне чарса лартать. Республикӑри ветеринари службин аталанӑвне тухтӑрсем республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхӗн, кайӑк-кӗшӗкӗн чирӗсене тупса палӑртас, унпа кӗрешес, вӑл ҫынсене ересрен сыхланас тӗлӗшпе республикӑн патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем тӗрлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. 2010-мӗш ҫултанпа республикӑра выльӑха уртаракан чир ернӗ тӗслӗх самай сахалланнӑ. Ҫапла майпа федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен лайӑххисен йышӗнче. Чӑваш Республикин ветеринари патшалӑх службин ертӳҫи Геннадий Яковлев палӑртнӑ тӑрӑх, выльӑхсене уртаракан чир лекесрен профилактика ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Прививка тунӑ. Ҫавӑн пекех республикӑра юлашки ҫулсенче Ҫӗпӗр шыҫҫи, сыснан мурӗ, туберкулез чирӗсене тупса палӑртман. Паллах, ку унран сыхланмалла маррине пӗлтермест. Чӑваш Енре ҫулсерен тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. 40 миллион ытла выльӑх-чӗрлӗхпе кайӑк-кӗшӗке прививка тӑваҫҫӗ. Вакцинӑна федераци бюджетӗнчен уйӑрса панӑ укҫапа туянаҫҫӗ. Анчах ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Ветеринари служби информаци технологийӗсемпе туллин усӑ курмасть. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ те шухӑшлаттарать. Хальхи вӑхӑтра кашни пасартах ветеринари службин тухтӑрӗ пур. Унӑн сутма илсе килекен мӗнпур тавара ятарлӑ аппаратсемпе усӑ курса тӗрӗслемелле. Ҫимӗҫре этем сывлӑхне хӑрушлӑха кӗртсе ӳкерекен чир-чӗр тупса палӑртмасан ҫеҫ сутлӑха кӑларма ирӗк параҫҫӗ. Анчах урӑхларах тӗслӗхсем те пулаҫҫӗ. Тавара улталаса сутакансем те пур. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе сыхӑ пулмаллине, продукци пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслемеллине каларӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ Аслӑ Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсем ярӑмри сюжетсемпе малалла паллаштарать. Паян эпир Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнӑ тепӗр чӑваш ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӑл Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай ялӗнче пурӑнать. Ҫичӗ ҫул унӑн салтак тумне хывмасӑр мирлӗ халӑха вӑрҫӑ тертӗнчен упрамашкӑн тивнӗ. Ҫамрӑк пурнӑҫне шеллемесӗр пирӗн пуласлӑхшӑн. Паян кун та шӗкӗр Турра сывах-ха. Хӑй нумай ҫул вӗрентнӗ шкулта та яланах хапӑл ӑна. Севастьян Михайлович Архипов, Элӗк тӑрӑхӗнчи Тури Вылӑра кун ҫути курнӑскер, шкул пӗтерсен Етӗрнери педучилищӗре вӗреннӗ. 1939 ҫулта салтак ячӗ тухсан Хӗрлӗ Ҫара тухса каять. Икӗ ҫул хӗсметре Украинӑра тӑрать. Киле таврӑнмаллискерсене 1941 ҫулта Польша чиккине куҫараҫҫӗ. Май уйӑхӗнче уже пире граница хӗрне илсе карӗҫ. Вара граница хӗрне ҫав Польша граници, а Польша уже немецсем ҫавӑрса илнӗ уже. И вот ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ это пӗрремӗш кунах эп граница хӗрринче пулса 22 июньте вӑрҫӑ пуҫланчӗ та халӗ. И вот ҫавӑн хыҫҫӑн эпир мӗнле пирӗн эп мӗнте артиллеринче пултӑм ун чухне артиллеринче. Вӑрҫӑ хирӗнче пӗрремӗш Украина фрончӗ йышӗнче унӑн артиллерист та, зенитчик та, минометчик та, связист та пулма тӳр килет. Хаяр вӑрҫа аса илтерекенни те пур-ха ун. Танксем туххӑрпа та ҫакӑнта это юл юхать. Мӗнле япала ку хаска? Юл юхать ҫакӑнта. Пӗр офицер ларать, перевешить, я застрелюсь какой-то сейчас за это тет. Вара тӳрех Сула хӗрне чупрӑм сула хӗрне пек шӑпланса вара туртса кӑларса аран-аран ҫӑлӑнса юлтӑм. Вот. Ҫав пек вара ҫав пурте пурте пӗлмен те ҫата пуллар тенӗ. Польшӑра комендант курӑшнӑ чухне Маре врач патне карӑм. Врач патне кар те, мана тем ҫавашка предположим, это, Пан у вас какие-то инородные дела бойцы, тет полякла калать. Ох, вон что. Вот вара сразу ҫимӗк туса пач мана, хапчӑнах пулӗ, ларать, халь ларать ҫав ҫипки туса пач. Севастьян Михайлович вӑрҫа Польшӑра вӗҫлет. Паттӑрлӑхшӑн Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин тата Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсене ытти нумай наградӑна тивӗҫет. Педагог профессине кура чӑваш ачине Польшӑри икӗ хулан ҫар комендантне те лартаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле вӗт-ха. Икӗ хула ӗнтӗ. Унта мана калать, пӗри пӗр юлташ калать, не можешь сам звонить, офицер барышка тет. Главное, знание языка. И польская вӗрентӗш пире малтанах унта кайиччен. Ага. Виҫ юлташ Малецкий, Сахар Малецкий, Михаил Руденко. Часам пире мӗне это Польша хулисене илмен, комендант все уже. Вислӑ ҫине вӑрҫӑ пырать, леш енчи хуласем без коменданта туса хучӗҫ. Вара ҫавна мана майор Коренец текен ӗнтӗ хуларан ӗнтӗ хӑй патне илчӗ те каждый год пире это польская вӗренткелесе. Каран вара пӗр полякса вара свободы хӑйсемпе тӗл пултӑм, хӑйсемпе свободы калаҫа пуҫларӑм. Черетлӗ ҫӗнтерӳ кунне Севастьян Михайлович ҫирӗп ӑс-тӑнпа, чун хавалӗпе кӗтсе илет, малашне те тӗрӗс-тӗкел пурӑнма Турри сывлӑх патӑрнӑ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Ейӳ вӑхӑтӗнче шыв шарланса юхни аслине те, вӗттине те илӗртет. Мӗн ӗлӗкрен пӑр кайнине сӑнанӑ май чир кайтӑр тенӗ. Анчах ҫак тапхӑр пысӑк хӑрушлӑх та кӑларса тӑратма пултарать. Ачасем пӑр ҫине кӗрсе кайса шар кураҫҫӗ. Канаш районӗнчи Яманкассинче те чутах инкек сиксе тухман. Арҫын ачасене 5 ҫулти хӗрача ҫухалса кайманни ҫеҫ ҫӑлса хӑварнӑ. Юлия Андреева паттӑрлӑхӗ пирки пирӗн тепӗр сюжет. Ҫуллахи вӑхӑтра ӳрет ҫав тери лӑпкӑ. Ҫуркунне вара вӑрмансенчен шыв аннӑ вӑхӑтра 7-8 метр сарлакӑш сарӑлса каять. Ун чухне кунта пыма та хӑрушӑ теҫҫӗ. Апрелӗн 17-мӗшӗнче шӑп ҫакӑн пек лару-тӑру пулнӑ. Уяр ҫанталӑк тӑнӑран хирсенчи, вӑрманти шыв ҫырма тӑрӑх шарланса юхнӑ. Юля пӗр касра пурӑнакан Алешӑпа тата Кирилпа урамра вылянӑ. Хӗрача килне мечӗк илме чупнӑ. Вӑл вӑхӑтра сакӑр ҫулти Алешӑпа пиллӗкри Кирилл ӳрет ҫывӑхне пынӑ. Вара килнӗччӗ те киле. Илсе килнӗ мячикне вара килтӗм те кунта ачасем шывра путма пуҫланӑ. Унта вара эп кайса чӗнетӗп пӗре. Юля ҫухалса кайман, тӳрех урам еннелле чупнӑ. Ҫывӑхри пӳрт ҫывӑхӗнче арҫынсем ларнине курсан вӗсене чӗнсе килнӗ. Чӑнта илсе кайнӑ вӗсене пӗве пуҫне аслӑрах арҫын ачи пӗверен акӑмик аллипе ҫакланса юлнӑ, а тепри ун аллинчен тытса тӑнӑ. Хытӑ хӑраса кайнӑ, шӑнса кайнӑскерсем пӗр-пӗрне ҫатӑрласа тытнӑ та вӗҫрӗнсе кайнӑ пулсан пӑр айне кӗрсе каятчӗҫ вӗт. Пӗрин вот кӗҫӗнреххин Кириллӑн атти те юхса кайнӑ тет. Телее ачасене туртса кӑларнӑ, шӑнса пӑсӑлнӑ пулин те сывлӑхӗ майӗпен йӗркеленсе пырать. 5 ҫулти Юльӑн паттӑрлӑхне хальлӗхе нимле те палӑртман. Апла пулин те Яманкассисемшӗн чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑ вӑл. Кӳрӗш хӗрачи, Хамӑркас хӗрачи, улттӑри ача икӗ ывӑл ачана шывпа юхса каясран питӗ хӑвӑрт чупса ҫитсе арҫынсем чӗнсе хӑтарса хӑварчӗҫ. Халь пӗри халь те уҫӑлса ҫитеймен-ха, тепри чупать. Питӗ лайӑх спасибо, Юля, сана ачасем хӑтарса хӑварнӑшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Хӗвел шевлиллӗ ӑшӑ кун чӑваш кӑмӑлӗ евӗрлех. Шупашкар районӗнчи Салапай ялӗнче халӑхӑмӑрӑн мухтавлӑ ывӑлӗ Герман Лебедев композитор ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине чаплӑн уявларӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх гимнӗн авторӗн тата халӑх чунне витерекен ытти 400 ытла кӗвве юрра хывнӑ хисеплӗ ҫыннӑмӑрӑн тӑван ялӗнче ентешӗсем юбилее чӑннипех Ыттисем тӗлӗнсе тӑмалла ирттерме тӑрӑшрӗҫ. Чӑн та, тӗлӗнтерчӗҫ. Ял варринче халӑх вӑйӗпе сцена та ҫӗкленӗ хайхисем. Герман Степанович ҫуралса ӳснӗ ҫурт ҫинчи асӑну хӑмине те ҫӗнетнӗ. Концертне те вӑйлӑ хатӗрленӗ. Тӑван тӑрӑхри маттур ӗҫ ҫыннин тӑрӑшулӑхне хаклакан куравне те йӗркеленӗ. Чуна ӑшӑтакан ӳкерчӗк. Ялти кинемейсем ура ҫине тӑрса ентешӗ ҫырнӑ гимна хорпа пӗрле юрлаҫҫӗ. Акӑ ӑҫта вӑл пирӗн мӑнаҫлӑх. Тепӗр темиҫе ҫултан ҫакӑнта Герман Степановичӑн палӑкӗ те пултӑр тес килет ман. Мӗншӗн тесен ун юррисене эпир манмастпӑр, ун юррине кашни кунах юрлатпӑр, унпа савӑнатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Тӑван ҫӗршыва юратакан ҫын кӑна, чӑваш чӗлхине юратакан ҫын кӑна ҫакӑн пек хӑйӗн те пултарулӑхне кура ҫакӑн пек хитре юрӑсем кӗвӗлеме пултарать. Ҫакӑн пек илемлӗ ҫурхи ӑшӑ, ҫурхи тӗнче вӑраннӑ чух ҫакӑн пек пирӗн Салапайкасси ятлӑ ялта, пӗчӗк ялта, питӗ тӗлӗнмелле пултаруллӑ Чӑваш Республикин гимн, илемлӗ гимнне ҫырма пултаракан Герман Степанович Лебедев ҫуралнӑ. Вӑл манӑн кукка. Аннепе Клавдия Степановна Лебедевӑпа пӗртӑван. Вӗсен ҫемйи пӗчӗкренех эп астӑвасса питӗ музыкӑна юратнӑ. Герман Лебедевӑн ячӗ халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхех юлӗ, вӑл ӑна тивӗҫлӗ. Эпир ҫӗрӗк халӑх мар, кунта каларӗҫ, пулнӑ, пулатпӑр, 100 ҫыртса малалла тапаҫланатпӑр. Тав сире, Герман Степанович, пирӗн мухтав, пирӗн яла эпир унпа тивӗҫлипе кӑшкӑрса мар мухтанса, хамӑрӑн пӗрлӗхпе, ачасене лайӑх пӑхса ӳстернипе чысламалла. Игорь Поручиков, Олег Цыпленков, Республика. Чӑваш халӑх пурнӑҫӗпе тата культурипе Украина ҫыннисем кӑсӑкланаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетне кӳршӗ ҫӗршывран икӗ студент тата преподаватель килнӗ. Вӗсен тӗллевӗ тӗрӗк халӑхӗсен йӑли-йӗркине тӗпчесси, чӑвашсем ҫинчен ятарлӑ кӗнеке кӑларасси. Икӗ ҫӗршыв хушшинчи туслӑ ҫыхӑну ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫирӗпленсех пырать. Куншӑн чи малтанах чӑвашсемпе украинсен тата вырӑссен ӳнер искусствин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ Алексей Кокеле тав тумалла. Раҫҫей культурин кӗмӗл ӗмӗрӗнче палӑрнӑ ентешӗмӗр вырӑс авангардне пуҫарса яракансенчен пӗри пулнӑ. Тӗнче шайне ҫӗкленнӗ чӑваш художникӗ академи мелӗпе ӳкерекенсен Харьков шкулне никӗсленӗ тата Украинӑра ӳнерӗн аслӑ шкулне йӗркелесе янӑ. Паллӑ ентеше Украинӑра манмаҫҫӗ, ӑна халалласа чылай мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Икӗ университет ятарлӑ килӗшӳ тунӑ. Ҫапла майпа студентсемпе преподавательсем пӗр-пӗрин патӗнче пӗрре мар пулнӑ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑхӗн пуян историпе тата культурипе паллашасси кӑна мар, тата ӑна тӗпчесси. Вӗсене ытларах Украинӑри, Украина ҫӗрӗнчи тӗрӗк халӑхӗсен, тӗрӗк йӑхӗсен йӗрӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем пирӗн чӑваш халӑхӗнче историне, культурине тата эпосне, фольклорне те тӗпчесшӗн. Украина ҫыннисем ҫитес вӑхӑтра чӑвашсем ҫинче кӗнеке кӑларасшӑн. Ку енӗпе вӗсене Чӑваш патшалӑх университечӗ пысӑк пулӑшу панӑ. Хальхинче хӑнасем археологи тата этнографи музейӗсемпе паллашрӗҫ. Преподавательсем, студентсем кашни ҫулах археологи экспедицине, этнографи экспедицине тухса ҫӳренӗ май чылай материалсем Чӑваш Республикинчен пуҫтарса килнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗншӗн ҫав тери пысӑк пуянлӑх. Харьковри наци университечӗн преподавателӗ Павел Еремеев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енпе Украинӑна чылай пулӑм ҫыхӑнтарать. Икӗ ен малашне те пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Раҫҫейри фольклор ансамблӗсем ҫинчен малашне сцена ҫинчи ӑсталӑхӗ тӑрӑх кӑна мар, кӗнекере те вуласа пӗлме пулать. Тинтерех кун ҫути курнӑ Раҫҫей пуянлӑхӗ ятлӑ пултарулӑх ушкӑнӗсен энциклопедийӗн пӗрремӗш томне Телей чӑваш халӑх ансамблӗ те кӗме тивӗҫнӗ. Раҫҫей пуянлӑхӗ энциклопедие кӑларма Раҫҫей Федерацийӗн культура, вӗрентӳ тата пичет министерствисем шут тытнӑ. Кӗнекене лавккасенче сутмалла туман, унпа библиотекӑсенче ҫеҫ вулама май пулать. Паллах, энциклопедин пӗр экземплярне унта лекнӗ ансамбльсене парнелеҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ансамблӗсен энциклопедийӗн пӗрремӗш томӗ тухнӑ ятпа Мускавра ятарлӑ презентаци те ирттернӗ. Пуҫ таймалли ту Поклонная гора патӗнчи музейӗн концерт залӗнче кӗнекен ҫуралнӑ кунне уявлама фольклор ансамблӗсен ертӳҫисене пуҫтарнӑ. Вӗсен хушшинче чӑвашсен «Телей» халӑх ансамбль ертӳҫи Наталья Арсентьева та пулнӑ. Хальхи пурнӑҫра ӗнтӗ, паянхи пурнӑҫа илсессӗн, интернет пур. Манӑн хамӑн электроннӑй адрес ҫине, почта ҫине ҫыру килчӗ Мускавран. Сирӗн ансамбле пӗр энциклопедине пӗрремӗш том тухать энциклопеди «Богатство России», ҫавна кӗртесшӗн тесе ӗнтӗ. Ҫивӗч сӗмсӗр кӗртмеҫҫӗ те пуль вӑл «Богатство России». Эпир те ӗнтӗ Россия кӗретпӗр, ҫапла ведь савӑнатпӑр хамӑрӑн Чӑваш Республикинчен ҫапла пирӗн патне ҫапла вӗсем тухнӑшӑн, пирӗн пире шыраса тупнӑшӑн ӗнтӗ. Халӑх ушкӑнӗсен энциклопедине Раҫҫейри сакӑр патшалӑх ансамблӗ, 190 профессионаллӑ тата пултаруллӑ ушкӑнсем кӗнӗ. Кӗнеке тӑрӑх ку е вӑл ушкӑнӗн ертӳҫисемпе репертуарӗпе паллашма пулать тата ҫырса хӑварнӑ телефон номерӗпе электронлӑ адрес тӑрӑх тӳррӗн ҫыхӑнма май пур. Юрӑ-ташӑ халӑхӑн пуян еткерлӗхне упраса ӑна малалла аталантарма пулӑшать. Шупашкар районӗнчи «Телей» фольклор ансамблӗ энциклопедин 171-мӗш страницинче пичетленнӗ. Коллективӑн сӑнӳкерчӗкӗсемсӗр пуҫне унӑн ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен те лайӑх каласа панӑ. Пирӗн ӗнтӗ ӳсӗмсем те сахал марах та пулчӗҫ тен. Тен, ҫавӑнпа та вӗсем пире кӗртес тесе ҫаплалла шутларӗҫ пуль ӗнтӗ эпир пӗлтӗр кунта Шупашкарта вӑл тӗрлӗ халӑх хушшинче иртекен «Национальное достояние 2012» конкурс-фестивальте хутшӑнтӑмӑр. Унта пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Пирӗн вӑл пӗрремӗш кубок эпир ҫавӑнта илтӗмӗр ӗнтӗ. Ҫав пире хавхалантарса малалла утӑмсем тума пулӑшрӗ. Телей халӑх ушкӑнне ҫӳрекенсем тӗрлӗрен чӑваш юррисене юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чи пӗлтерӗшли – вӗсем пирӗн несӗлсен пурнӑҫне тӗпчесе чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене кӑтартса параҫҫӗ. Ун иксӗлми пуянлӑхне вӗсем хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, пӗтӗм тӗнчери халӑхсене уҫса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Александр Петров. Яланах пӗрле пурӑна. Чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ мероприятисем малалла пыраҫҫӗ. Нумаях пулмасть Мускавра чӑваш ҫырулӑхӗн уявӗ иртрӗ. Унта пирӗн республика делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Тӗп уяв Некрасов ячӗллӗ наука библиотекинче иртрӗ. Хӑнасем валли унта ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Сӑмах май, вулавӑшра 1000 ытла чӑвашла кӗнеке упранать. Унсӑр пуҫне курма килекенсем чӑваш халӑх тумӗпе, эрешӗпе, килтӗрӗшре усӑ куракан япаласемпе паллашрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫтӑвком ертӳҫи Константин Портнов пурне те ҫутӑ уявпа, Чӑваш чӗлхин кунӗпе саламларӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа пачӗ. Чӑвашсене ҫутта кӑларас енӗпе ырми-канми тӑрӑшнӑ Иван Яковлевич ятне Раҫҫейре те, унӑн тулашӗнче те лайӑх пӗлнине, Чӗмпӗрти чӑваш вӗрентекенӗсен шкулӗпе унӑн пуҫлӑхӗ ҫинчен ҫӗр-ҫӗр статья, вун-вун кӗнеке пичетленсе тухнине палӑртрӗ вӑл. Архивсенче аслӑ вӗрентӳҫӗ пирки документсем чӑн та сахал мар. Вӗсем тӑрӑх Яковлевсен ҫемйи ҫирӗп тата туслӑ пулнӑ. Хӑйӗн пулас мӑшӑрӗпе Иван Яковлевич Хусан университетӗнче вӗреннӗ ҫулсенче паллашнӑ. Ҫичӗ ҫултан ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсен пилӗк ача пулнӑ, иккӗшӗ пӗчӗк чухнех ҫӗре кӗнӗ. Яковлевсен тӑхӑмӗсен хушшинче ӑсчахсем те, театр ӗҫченӗсем те пур. Сӑмахран, Раҫҫей халӑх артистки Алла Покровская, Мускав консерваторийӗн концертмейстерӗ Александр Покровский, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Ефремов. Тӑванӗсем Иван Яковлевича манмаҫҫӗ. Унӑн вилтӑприйӗ ҫинче час-часах пулаҫҫӗ. Хальхинче те масар ҫинче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем паллӑ ҫыннӑмӑрпа ҫыхӑннӑ самантсене аса илчӗҫ, унӑн ӗҫӗсене пысӑк хак пачӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 165 ҫул, Хыпар хаҫат никӗслевҫи, паллӑ этнограф, историк Николай Никольский ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнине халалласа Хыпар издательство ҫурчӗпе Чӑваш Республикин спорт министерстви апрелӗн 25-мӗшӗнче ҫӑмӑл атлетсен чупӑвне пуҫарнӑччӗ. Вӗсем Тутарстанри Кӑнна Кушкинчен Чӑваш Енри Купӑрляна чупса ҫитрӗҫ. Чӑваш хаҫачӗпе тата спортпа туслӑ хастарсем ултӑ куна пыракан чупӑва тухма хатӗрленсе апрелӗн 25-мӗшӗнче пичет ҫурчӗ умне пуҫтарӑнчӗҫ. Ушкӑна Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ Алексей Леонтьев пиллесе кӑларса ячӗ. Вӗсен йышӗнче ӗҫпе спорт ветеранӗсем Петр Сидоров, Тамара Григорьева, Николай Михайлов пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан ҫамрӑксем Елизавета Иванова, Ольга Лукьянова, Константин Лукин, Кирилл Иванов, Роман Локтев, Александр Никифоров, Сергей Петров тата Чӑваш Республикин Кирӗшӳ Федераци президенчӗ Виталий Васильев, чупу командирӗ Олимп чемпионӗ Алина Иванова. Эпир ҫак пробега 25 апрельте Кӑнна Кушки ялӗнчен пуҫларӑмӑр. Унта Иван Яковлевич Яковлев ҫуралса ӳснӗ. Унӑн памятник патӗнче митинг турӑмӑр, ҫавӑн хыҫҫӑн чупса карӑмӑр. Ҫавӑн вӑл Тутар Республикинче, ҫав Тутар Республикинче виҫӗ район тӑрӑх чупрӑмӑр эпир. Тетюшинский район, Буинский район, Держановский. 27-мӗшӗнче эпир кӗтӗмӗр Чӑваш Республикине. Ултӑ район тӑрӑх чупрӑмӑр, ҫиччӗмӗш вӑл Моргаушский район. Унта пирӗн тепӗр чаплӑ ҫын Никольский ҫуралнӑ. Ҫӗр-ҫӗр ҫухрӑма парӑнтарнӑ хастарсен ушкӑнӗ Тутарстанри районсем витӗр тухрӗ. Унтан Чӑваш Енри Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Комсомольски, Канаш, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче тата Кӳкеҫре пулчӗ. Чупуҫусем Шупашкарти Иван Яковлев палӑкӗ умне чарӑнчӗҫ. Ҫак ҫӑмӑл атлетсен чупӑвӗ иккӗмӗш хут пулса иртет. Мӗншӗн тесессӗн эпир вунӑ ҫул калла, ун чухне Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 155 ҫул ҫитнӗччӗ. Николай Иванович Никольскийӗн питӗ паллӑ юбилей пулчӗ, 125 ҫул. Эпир ҫак маршрутпах кӑштах улшӑнусем паллах пулнӑ унта. Теччӗрен пуҫларӑмӑр та Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушкинчен Купӑрляра вӗҫлерӗмӗр. Ҫавӑн пекех ун чухне хальхи пек астӑватӑп, ун чухне кӑштах ҫумӑрлӑ, йӗпхӳ ҫӑватчӗ, вӗтӗртететчӗ. Ҫакӑнта эпир митинг ирттертӗмӗр. Вара тепӗр кунне каллех Купӑрляна карӑмӑр. Вот куратӑр, вӑхӑт мӗнле хӑвӑрт иртет, вунӑ ҫул хушши. Ну, эпир, паллах ӗнтӗ, вунӑ ҫул хушшинче темӗн те туса хунӑ, ӗҫленӗ ҫак икӗ ҫынна чапа кӑларас, тепӗр хутчен ҫӗклес тесе. Паян Николай Никольский ҫуралнӑ Муркаш районӗнчи Купӑрляра пысӑк уяв иртрӗ. Унта ҫак тӑрӑхра пурӑнакан халӑх, ентешӗмӗр ӗҫне сума сӑвакансем пухӑнчӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.